Pini jiri kindeng KSA Aropen Patri Piponsi, jiri kindeng KSA Mithang Sai Hemalong, ar Sigjit Amai Kangni. Pini Nilhias News, Karpi and Long Tanjia Bang Pisami Monjumitrampi, non beer tang ton Parajuponita. Pini ni jang Karbi Along jiri kendeng along KSA Asong Pen Kai Longri Aparman Owe Kimi Riso Ejang Atum Arpupu Ate and Ponsi jiri kendeng KSA Amena Asai Hem Along Mai Kang Nipon Pini Bangso Amai Jasimet Bangso Amai Kadopon Ko Ate Bangke Kedam Tang Owe Kimi Atum ke Japon jiri kendeng Howard government pen ku pipi asai amu nang ke klema puchini ton de la sinon owe kimi atom ke government pen ku pipi asai amu sinang ki pima pini bangso amai along sini pon pusi la pukat news CEO Beren Inhi pachini pon la pen la pukas Hamran district community mai phu ramsing tok pipen sitami riso ejang Aphan Jumesen alam te pachini pon Pini bimol England kachari pon amai along alohi serpo aman pen nang chitong bunkat news CEO Biren Inhi lapen KSA Hamran District Community amai puram sengto bibi disar Samson Inti lapen kedam tang baitha langso LFN MLA kilik ahut ASTC asong pen kachit toy dun Sarsing England nang chitong dun si Pini bangso amai along RDP dun. Si ingkung si pakai langsung si budak. Rade dang pun rai koma bang lo charlia song ke amoy arbum chenam obe mia song na lo charlia song ke ambong nang nong thek long nang ke japon rade da krong nang ke amoy arbum chenam obe mia song nang lo charlia song Rada dan kun rai koma bang lo charlia song nan ke amoy arbum chenam obe mia song nan lo charlia song si puran itu hat lasi asai si blog tu ke claim asu ke lang thek je phan pura nilima thasi emethang la android mobile ke do tum an la dak pen internet pek thap pen ilu ke lang thek je phan tu sinili nal tum phan Panopen cetan ponlang, setelah ingusok kita cetan ponlang nolili. Lalu ilitum kecerok tok kaviajok, ilitum asap su afrang kita di pan kaponi kaviajok. Government atum, mata agensi atum. Si Jasemet aprangsi karbilo charli asong jadi kendeng aropan akiropilo. Alang litum bak kemayang lo penalang litum malah tepi emas terlalu. Kelong ria farman. Owe kimi la pen riso jang piniar ni kupia arpu sideng ni mala so kha lasi pini la bangso a meeting bang isi positive response mate la bangso ili tom pini a mai pen ili tom a khai hanale doi buang sen sta chinidam athe bang ili tom jasemet kachok hapon na lohi sar po tom sami la bangso alam the si jai te kang lo je ili tom akar biang long mate la bangso je kendeng hawar ku bisi government facilities kelong le ma kitam tang owe tum bang ke ne da wa fit setup pini le bang so mai ke deng pen bang ke ki bang jilang owe kimi pen dang lo ari so jang bang ke chichini po bang si le bang so mai bang ke deng jirigen deng KSA arohin pen khai longri aparman owe kimi lapen riso jang tum arpu labang kaisi mesen labang so athim ken pon mesen lo athima ilitum karbiang long lapen west karbiang long ilitum labang so karbiang long atok anuk kidu akarbia khay atum phan kiduk det ke boy det nangke chulong le labang so akarbia khay atum phan non labang so sarkar atum nang chenek nang hulo mane kichelong ji audhikar kichelong ji hormo semi kichelong le lapen Karbiang long jasemet pet kacheleng atuar kidang kebang atuar kemesen nang ji labang so atuar bosami piniar ni
towar kemisan ta awe lapen king thiret kijun alang labangso lata awe lapen sikechelang ni wasai phanta awe lapen ladak school college lapen junior college busame ba education sector busame alang tum kelang pangwi krang lahai puthak pen Karbilo Charlie asongin pen jasimet pi labangso jirikendeng arohin pen kedeng pon mange mesen lo lapen ile tum non kethurmi owi atum lo kecali anak tu bosame kapa prang dunangji lapen non pirthe labang sumindar dang non labang so akai hut bangke kompetitif mate kace bai mate kusuma puji ilitum kacepati dun nangji akai hut bangke ilitum khaita akai gang tu itum son ilitum khaita greng do greng pen kitu dun long ji pula hai posa kan sipini labang so amai along pen mane chethan che pare pon Pinia birtai la pon se kang ton pon iklon la ekbom tame Hills News Karbi Anglong Kardom.